Sar. Ni jeng Kwrwng Ramchandra Ghat ni Kwrwng Thaio Osa Mwtai Berai Naikha. Mia bosong Osa Mwtai Kwrwng Thaio Ramchandra Ghat ni ayang North Bukhago 40ta hai Mwtai nogo mia berai kha. Tini tebo Kwrwng jagao jeng berai kha. Kai berai mao nukha je kami amchani Osawo stam sanani to mane blaikeno tongthogo agulini bai kamini Osa blaikeno pathoko tongo. Kamini bororok jebabe kai hamjagai khabai lamjago aguliwo jeng abor nanugya abono bagino bisi burum burum jeng dol khaye chini Ramchandra Ghat ni jekhane Mwtai Thaio jeng aro Ramchandra Ghat takla 80ta mothon Mwtai oro kaijagai tongo jeng sama 72ta nukorok burika taklai tebo barika khaklayo oroni poribesh belai kaham tongmani bagai lukurokni kha kaham tongmani bagai oro bisi burum burum no Mwtai kaijagmani bari oi tongo ang chini Ramchandra Ghat inko chini party ni block committee tai jaro jara chini jara netriro chini ojamaro local borono jotno toino chini burika ebong jotto mondiro no thangi kok salaika ore cheng dofare gai cheng kok saya cheng jotoni amsingko dofani Mwtai kaima jaga no thangka Hindustani kai kini bo thangka 10 kaima jaga bo thangka tigrasa kaima jaga bo thangka omte yahekeno cheng thinango bo chini Ramchandra Ghat no jeng hamarini bisingti khai jeng omte osarangno tebonai thokai gori tisanani bagai jeng chaitoknai khaklayo joto lukurongni khabaksa thancha ke tonghakai jeng thinango bo kaham khaiye chini Ramchandra Ghat no naito khlaimannai ebong hamarini samungbo teb kaham bo tangai manai